Guys, natay seleksyon ron guys no. Tulo ka buok ang mapalit ani taga Gubang Cagayan City. Si Sir Malalis. Pinpin na siya guys. Retire na siya guys. Dami ko na no. Promo pagkapining kaning kasunod guys. Halo ni kamo guys. Guys, manay kaduha guys oh. Leksyon niya pa ni guys. Bali tulog kubok ikuha ni Sir Malalis. Guys, guwapo kayo guys. Shout out no Sir Malalis. Pang retirement to niya guys. Retire na daw siya guys. Shout out to Ondoy. Solo-solo niya guys. Guys, mana ikatulo guys. Mana ikatulo guys no. Selection girl. Kanan doa itu guys.